Kemudian Luffy mengajak Usopp bergabung menjadi penembak jitu di bajak laut topi jerami. Setelah itu mereka meneruskan perjalanannya, di mana Luffy mengungkapkan kalau dirinya sedang mencari seorang koki di kapalnya untuk berjaga-jaga berlayar di Grand Line. Grand Line adalah laut yang berbeda dari laut lainnya. Ditambah lagi, semua bajak laut terkuat ada di sana untuk mencari One Piece. Kemudian Luffy berpikir untuk membuat sebuah bendera untuk melambangkan bajak lautnya. Setelah itu, kita diperlihatkan masa kecil dari Zoro di mana dia mencari seorang yang kuat.